Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mes apprentissages de français de la cinquième année d'enseignement primaire. Donc aujourd'hui, nous avons une lecture de diction dans la page 55 intitulée Bienvenue dans notre royaume. Donc, marhaban bikum fi mamlakatina. Donc on passe à la page 55. Donc on va lire le poème avant de passer aux questions j'écoute et je comprends, puisque maintenant les questions d'elle j'observe et je découvre. Donc on va lire le texte, le poème. Donc bienvenue dans notre royaume. إذن مرحبا في مملكتنا. Il est ouvert jour et nuit. إذن هي مفتوحة ليل نهار. Entrez et sentez ces doux arômes. إذن دخلوا وحسوا وشموا الروائح طيبة. Donc arôme, donc هنايا راهي مشروحة odeur agréable d'une plante ou d'un aliment. يعني هي رائحة طيبة ديال واحد النبتة ولا ديال واحد الغذاء، يعني غذية اللي كتعطي رائحة. Donc n'oubliez pas de cueillir quelques fruits. ما تنساوش أنكم تقطفوا بعض الثمار. Vers pensée sans pour le cœur un baume. Donc vers pensée c'est-à-dire يعني في اتجاه الخواطر sans pour le cœur un baume. إذن هي دواء للقلب أو بلسم للقلب. Donc baume إلا رجعنا هنايا c'est une pommade qui calme la douleur. يعني baume يعني هي واحد بحال البومادة ديال القلب، يعني كتداوي القلب. Donc كتكالمي les douleurs. Donc émerveille tout est gratuit. يعني رائعة وكل شيء بلا ثمن. Nous n'avons pas de majordome. Donc majordome, maître d'hôtel de grande maison. يعني هنايا الشاعر شنو كيقول لك بأن ما عندناش كبير الخدم. donc كبير الخدم donc يعني الرئيس ديال الخدم le maître d'hôtel. uniquement un ange qui vous conduit. فقط واحد الملك حارس انه كيقودكم. يعني هنا دابا خصنا نحطوا راسنا، يعني الامر كيتعلق ب bienvenue. خصنا دائما الابيات الشعريه كتتحدث على bienvenue، يعني خصنا الاحتفاء بالناس اللي غنستقبلوهم. bienvenue c'est-à-dire خصنا واحد الملك، يعني احنا ما عندناش كبير القوم ولا كبير الخدم، وانما عندنا فقط un ange، عندنا ملك حارس. entre ces murs que l'amour embaume. إذن بين الأسوار برائحة البلسم. donc embaumer remplir d'une odeur agréable. donc هنايا يعني بين الأسوار يعني رائحة منتشرة. donc هذا هو هذا القصيدة الشعرية. إذن غادي نمشيو j'écoute et je comprends. Donc on va commencer par la première question. Qui peut parler dans ce poème? Donc شكون اللي يقدر يكون كيتكلم في هذا البويم؟ دونك إذا كاين بزاف ديال الاحتمالات. دونك غادي نقولوا دونك la première question. donc peut-être حنا ما غاديش نقدروا نعرفوا. إذن peut-être هما plusieurs personnes، يعني بزاف الناس كيهضروا. علاش؟ شنو الدليل على هذا الشيء؟ notre royaume. يقدر يكونوا دي سيتويان، يقدروا دونك غادي نحطوا احتمالات. دونك يقدروا يكونوا دي زونفون، peut-être des enfants. يقدر يكونوا دي سيتويان يعني مواطنين etc. donc il y a plusieurs. donc الأهم
أنه plusieurs personnes qui parlent بزاف ديال الأشخاص كيتكلموا بهذا يعني الجملة الأولى ولا في bienvenue dans notre royaume في البيت الشعري الأول. À qui s'adresse-t-il يعني هاد à qui s'adresse-t-il يعني هاد لو بويم مع من كيتحدث. دونك هو عاوتاني كيتحدث مع بزاف. دونك البويم هو بزاف كيهضروا مع بزاف. علاش؟ لان عندنا هنا لا بوليتيس اونطري. يقدر تكون بوليتيس ولكن هنايا كيظهر بان الحديث مع بزاف د الناس. دونك هنايا بطبيعه الحال شنو يقدر يكون مثلا؟ دونك لو بويم s'adresse à plusieurs personnes. Donc, il s'adresse à plusieurs personnes. Donc, شنو هو الدليل عندنا entrée. Peut-être عاوتاني غادي نديرو احتمال peut-être tout le monde الحديث مع العالم كله. هذا احتمال. الاحتمال الثاني لي توريست مثلا نقدر نكونوا كنهضروا مع السياح ديال العالم. دونك الا بغينا يعني اما نتكلموا مع العالم كله واما مع لي توريست اللي كيزوروا البلدان. Donc la troisième question, lis les lettres de couleur. Donc les lettres de couleur de haut en bas des poèmes pour trouver son titre, puis écris-le. Donc هنا la troisième question, شكون هو الكلمة اللي غادي نخرجوا من هاد لي لتر. دونك عندنا B I E N V E N U E. دونك شنو غادي نخرجوا منها؟ غادي نكتبوها وغادي تبان لينا. دونك غادي نكتبوها دونك شنو هي؟ bienvenue يعني مرحبا. دونك هذا هو لومو اللي نستخرجو من داك الحروف الملونة بالأحمر. La quatrième question, décris cette image, quel est son but. يعني هنا قال لك وصف هاد الصورة وشنو الهدف من هاد الصورة. دونك quatrièmement, donc cette belle image illustre donc توضح le royaume. Donc le royaume dont parle le poème. Dont parle le poème, c'est-à-dire اللي كيتكلم عليه لو بويم. دونك هاد ليماج هي المملكة اللي كيتكلم عليها لو بويم. دونك سي ان جاردان، إذا عبارة عن حديقة، ميرفيو، حديقة رائعة، un jardin merveilleux où on souhaite la bienvenue. إذا فين بغينا نرحبوا à tout le monde، يعني فين بغينا نرحبوا بالجميع. Donc tout le monde. Donc on passe à la question suivante. Choisis un vers qui t'a plu dans ce poème et dis pourquoi. Donc غادي تختار واحد لو بويم، واحد البيت، وغادي تقول اللي عجبك وغادي تقول علاش عجبك. دونك بالنسبه لي انا كيسكو جو في شوازير. دونك نتايا ملي غتقرا هاد لو بويم حاول تختار واحد لو فير اللي عجبك. دونك انا عجبني
émerveille, tout est gratuit. علاش هنا علاش اختاريت هذا؟ لأن كيبان بأن هذا الترحيب هو ترحيب حقيقي. donc émerveille tout est gratuit. يعني كل شيء فابور. tout est gratuit, c'est-à-dire que ce bienvenu, c'est un vrai bienvenu. C'est un يعني هذا ترحيب صادق. bienvenu ما فيش استغلال أو لا un profit financier. donc هذا هو pour moi يعني ما عندوش شي هدف إلا أنه ترحيب بالعالم كله في هذا le royaume. donc on passe à j'étudie la forme du poème. combien y a-t-il de vers dans ce poème؟ donc عندنا شحال عندنا ديال الأبيات في هذا le poème. donc on va donc 3 donc c'est 9 vers. عندنا 9 ديال لي vers. شحال الأبيات في هذه القصيدة؟ quels sont les deux rimes utilisées dans ce poème؟ شنو هما القافيات المستعملة في هذا البويم؟ donc إلا شفنا هنا homme هنايا خصني غير homme إذا هذه القافية الأولى. وعندنا القافية الثانية اللي هي oui. donc la nuit fruit gratuit conduit. donc هادو هما جوج ديال les rimes. donc les deux rimes sont إذن هنايا عندنا homme وعندنا oui. donc هادو هما جوج ديال القافيات le son homme et le son oui. donc on passe à la question 8. comment appelle-t-on un poème dont les premières lettres de chaque vers forment un mot quand elles sont lues verticalement؟ إذا شنو كنسميو واحد البويم اللي فيه هاد الحروف الأولى كتعطينا واحد العنوان كيتقرا عموديا؟ donc شنو كنسميوه؟ je crois c'est l'acrostiche. acrostiche. donc هاد النوع ديال البويم كيتسمى acrostiche. ما كيكونش عنده التيتر. le titre عنده هنا هذا هو le titre bienvenue. donc je dis le poème. dis ce poème à haute voix devant tes camarades. يعني خصك تقرا هاد البويم قدام الأصدقاء نتاعك. marque les pauses et respecte les liaisons et les enchaînements. يعني خصك تحترم علامات التوقف وعلامات الترقيم وكذلك les liaisons. bienvenue هنايا دابا bienvenue dans notre royaume. il est ouvert. donc هنايا عندنا قافي عندنا liaison. il est ouvert jour et nuit. هنايا عاوتاني عندنا la liaison. entrée هنا عندنا pause. هنا دابا هادو ce sont des pauses. خصنا ما نزيدوش يعني خصنا نحبسو شويه. entrée et santé c'est 12 arômes. هنايا عندنا une liaison. donc voilà, c'est la fin de la lecture diction dans la page 55 mes apprentissages de français 5e année primaire.